Mejuah-juah man banta kerina Moria GBKP, i ja pe kita ringan i bas wari enda, enggo ka kita jumpa ku bas PA Morianta, Minggu tanggal 21 seh 27 Februari 2021. Salam ate tedeh man banta kerina, man bandu kekelengen kami, Moria GBKP. Sehat kita kerina i bas kegeluhenta. E maka guna banci kita ndengkehken ras makeken Kata Dibata, mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami. I bas wari enda Bapa, banci ka kami jumpa arah PA Moria GBKP alu online. E maka Tuhan, pepayondu kami kerina, gelah banci kami reh pentarna ndengkehken dingen makeken katandu i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, petangkas kebenaren katandu arah kemahenndu. I bas Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Senina-seninangku Moria si kukelengi kerina, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas Matius 7 ayat 24 seh 27, kuogeken Kata Dibata bagenda nina, Dua kalak si majekken rumah. Ise megi katangku enda dingen si ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh amin gia reh banjir ras angin si meteren derbasa, sabap rumah e ipajekken i babo batu. Ise si megi katangku enda, tapi la ikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meteren, minter runtuh dingen sontar rumah e. Si barenda Kata Dibata si jadi renungen, arah tema mbangun i bas palas si nteguh. Enda erkawiten ras Hari Doa Sedunia si peduaken enda, lit kita dua kali erbahan PA, ope kita ngelakoken kebaktin HDS i bas bulan telu, enda si peduaken bahan HDS-ta i negara Republik Vanuatu nari. Kekelengen i Tuhan, dua palas i bas mbangun rumah enda, enda perlu kal i bas kegeluhenta ngidah maka lit i je pengorbanen. Jadi i bas mbangun rumah si ituriken arah Kata Dibata wari enda, e me kalak si pentar ras kalak si lenge, kalak si bodoh. Jadi palas e tergantung kal ku bas kita genduari. Mbangun rumah adina ia i babo kersik, enda la butuh tenaga si kuat, la butuh materi yang banyak, erkiteken kali taneh e la ndekah. Tapi adina i bas batu, enda perlu pengorbanen, materi pe tah tambah bue, waktu pe reh buena, gelah palas e nteguh. Jadi, uga kita ngidah maka palas i bas mbangun enda, enda me si perlu kal i bas kegeluhenta. E makana la terjeng enggo pajek rumah, tapi banci min diberu-diberu si pentar megemgem ia, sabar ia, i bas mbangun rumah ndai, enca mejile rumah e, enca paguh rumah e, lit ka ia ibangun, itata, gelah teridah reh jilena rumah e. E biasana si ahlina i je e me diberu. Enda iandingken arah Kata Dibata wari enda, e me kalak si megiken Kata Dibata dingen makekenca. Jadi la terjeng ibegiken Kata Dibata e, tapi la ipakeken. Melala nge genduari, Indonesia enda pe Indonesia nomor satu orang paling banyak beragama di dunia. Tapi terkorupsi denga, judi merajalela. Kenapa? Hanya beragama, tidak hidup dalam firman Tuhan. Tek ia lit Tuhan e, tapi la yakin ia akan kuasanya. Jadi enda me isuriangi arah kata Dibata i bas wari enda man banta kerina, gelahna kalak si megiken ras ngikutken kata Dibata enda reh pentarna. Jadi e sada kekuatan man banta. Bage pe, arah kata Dibata enda lit dua kata kunci, e me megiken ras ngelakoken. Kata kunci enda me si perlu jadi gelemen man banta kerina Moria, megiken ras ngelakoken. Jadi la terjeng mendengar, dua kuping kita mendengar, tetapi kita sanggup melakukan. Sanggup melakukan i bas kegeluhenta. Kata Dibata e pe si begi, tapi si pakeken, si lakoken, si realisasiken i bas kegeluhenta, e maka adi mbangun ndai kin, mbangun spiritualitasta, mbangun rumahta alu pentar, aman geluhta. E ka ulihna, lit kerina ulihna. Jadi bas dua kata kunci ndai, megiken ras ngelakoken, aman geluhta. Tapi adi kalak si bodoh ndai, runtuh rumahna. Jadi enda me ateta maka arah PA enda kita reh tengetna muat keputusen i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tentu adi palas si nteguh ndai tahan uji. Reh dewasana kiniteken e adi enggo tahan uji. Tahan uji terhadap tantangan, tahan uji terhadap godaan, kenikmaten-kenikmaten doni. E kap melala si banca kita ndabuh, kenikmaten doni sesaat. E maka aku teringet kai si pernah ikataken Susanna Wesley man Pendeta John Wesley, anakna, ketika Pendeta John Wesley sekolah pendeta. Ikatakenna, "Anakku, apapun yang membuat engkau tidak mencintai Tuhan adalah karena kenikmatan duniawi." Terobsesi kita dengan kenikmatan doni karena apa? Kita masih hidup di dunia. Konsumerisme, individualisme, keegoisan, enda dungna adi la kita pentar ngalaken tantangen, la kita tahan uji. E maka kata Dibata enda, min Moria GBKP la murah tergoda nandangi tawaren doni, kenikmaten doni. Erkiteken kai? Enggo paguh palas ndai, e maka lit pe udan meder, banjir angin meter, si maun-maun lanai terelakken, tapi banci sakit kita, tapi la kita terbawa arus. Gedap kita, tapi masih terselamatken. Maun-maun la kap terelakken nari si kerina, oke. Tapi uga kita banci adi palas si paguh ndai ngasup kita ngalakensa kerina, la kita seh, celus, gedap, mate i bas aru atenta. E maka kekelengen ni Tuhan, sibangun jabunta, keluarganta, bangsanta alu konsep kata Dibata. Enda prinsip si paguh kal e. E maka nina i bas firman Tuhan, "Kai si atendu ibahan kalak man bandu, bahanlah bage man kalak." Terkadang kita terobsesi dengan harapan-harapan palsu. Ban kalak min bage man bangku ateta, tapi kita tidak berbuat seperti itu. E maka iajuk kita, kai dage si atendu ibahan kalak man bandu, bahan bage man kalak si deban. Berarti kita memulai. Palas e enggo lit i bas kita dan kita berani memulai. Megiken ras ngelakoken kata Dibata, e maka reh dewasana kinitekenta, erbuah kinitekenta i bas tengah-tengah kegeluhen, ernanam man kalak si deban. Jadi kekelengen ni Tuhan, memang perbeben luar biasa, ya, tantangan si luar biasa si man alanken. Suruh kita sebagai diberu untuk menunjukkan kualitas kita, potensi kita, melala tantangan. Kadang-kadang kita tidak diakui. Kita punya kompetensi, kita punya, lit nge kebeluhenta, potensi bas kita, tapi tidak diakui orang lain. E maka kita pe la pang nuduhkenca, gitu. Jadi adi enggo pala si nteguh e, kita membuat kita lebih percaya diri. Rumahku enggo paguh, potensiku enggo lit, e maka percaya diri kita ngembangken potensi si lit i bas kita selaku Moria GBKP. Jadi tantangan godang ndai itu tidak membuat kita surut. Jadi i bas membangun rumah e perlu kepentaren, mau mendengar dan bertindak dalam firman Tuhan. E kap pala si nteguh ndai. Jadi adi gambarken ndai, gambarken Jesus i bas khotbah di bukit, maka ikatakenna kalak melala nge jelma, kalak si lenge, si bodoh ndai, ibegina kata Dibata, tapi la ipakekenna i bas geluhna. Jadi adina si pepayun adu, apai nina buen genduari bas kegeluhenta selaku Moria? Megiken, tapi la makeken. Asangken si begiken, si lakoken e. Aku piga-piga kali baba PA Moria, kutantang kang Moria. Kutantang Moria, "O Moria," ningku, "apai nge kam buen er-Facebook asangken ngoge kata Dibata?" ningku. Jujur kal Moria ngatakenca, "Er-Facebook, Pandita." Mungkin adi sigargari dirinta buen perbahanenta si bage. Jadi palas ndai si dengkehken kata Dibata e sipakeken i bas si kegeluhenta. Jadi Moria pun akan semakin kreatif i bas kegeluhenna. Adi enggo idahna, enggo paguh palas e, jabu ndai, potensi si lit i bas ia, e maka pang ia mengembangkensa. Jadi enda bahan PA-nta menuju ku bas kebaktin HDS-ta. HDS-ta ibenaken i bas tahun 1950, enda enggo ibenaken. Erbage-bage negara si enggo jadi tuan rumah si menyiapkan bahan kebaktin HDS ras bahan PA HDS. Isu yang tetap siidah i bas HDS enda, hari doa, dalam rangka hari doa sedoni, kita merasakan, kita bersama perempuan-perempuan yang tangguh enda ngidah maka banyak sebenarnya tantangan. Jadi isu si lit enda e me kerna kekerasan ras patriarki. Bergantian enda tetap negara si jadi nyonya rumah. Kekerasan dan patriarki enda menjadi isu yang umum. Jadi budaya patriarki, budaya bapa, enda nuduhken maka kadang-kadang adi enggo kataken dilaki e i bas posisi, i bas potensi ndai, minter ka kita lanai pang ngerana, begitu. Jadi, tentu arah si enda, kekerasan pe enda perbeben secara umum di Indonesia, kekerasan. Baik itu bukan hanya kekerasan fisik, ya, tetapi kekerasan sosial pe tergejap je. Makana di ruang publik pe enggo buen dilaki menguasai asangken diberu. Makana i bas wari enda, siidah maka negara Vanuatu enda perjuangan diberu, pendudukna si kitik kal ngenca si tuhuna. Adi kunen i bas tata ibadahta, hanya sekitar 312.000 ngenca penduduk negara Vanuatu enda. Adi kubandingken, buen jemaat GBKP, 350.000 jemaat GBKP. Jadi buen jemaat GBKP asangken penduduk negara Vanuatu enda. Satu negara dia. Tapi perempuan-perempuan yang ada di negara Vanuatu, dia banyak tantangan yang dia hadapi. Ketertekanan, ketidakseimbangan, kekurangan gizi, pengangguran. Ini tidak menjadi alasan bagi mereka untuk tidak memuji memuliakan nama Tuhan. Bahkan enda jadi kekuatan man diberu ndai. Pentar ia memanage keluargana dengan kepentaran. Ya, lit ibanna ruang kesabaran, bage pe ruang percaya diri menghadapi tantangan ndai. Adi bangunna rumah ndai, enda ruang keluarga, ruang untuk sharing, ruang untuk berbagi, lit ia. ia bilik-bilikna si ibangunna i je. Jadi, uga diberu-diberu Vanuatu enda ndai ngidah maka la ia surut, tetapi lebih maju ia membangun dirina. Jadi e sada kekuatan man banta arah PA enda. Tantangan e, COVID yang belum berakhir ini la jadi tantangan si berat man banta, tapi membangun dirinta. Membangun dirinta sebagai Moria. Moria si paguh. La mobah amin gia lit tantangan, lit perbeben. Karena apa? Ula kita fokus ku bas COVID, tetapi fokus kita ku bas kuasa Tuhan. Bahwa kuasa Tuhan e lebih hebat dari COVID-19. Perbebenta, pergumulenta, masalahta e lebih hebat kuasa Tuhan dari segala pergumulan dan masalah. Jadi tantangan enda erbanca la turah kekhawatiran, cemas, aru ate, tapi alu palas si nteguh ndai ngasup kita ngidah maka di luar daripada Kristus kita tidak sanggup melakukan apapun. E maka terbangun mesbah-mesbah keluarga, ibadah yang hidup dalam Tuhan. Jadi, situhuna adi sipepayo, melala kal hal-hal yang tersembunyi dalam pengajaran. Si banci ka siidah kai maun-maun si la siajarken e pe, tapi banci arah kai si lakoken kita, enda ilakoken anakta ka pagi. Maun-maun la siajarken, tapi arah perbahanenta dia belajar banyak. Deba siajarken ka pagi. Jadi fundasi enda pentar kita meteh maka apai mehuli, apai lang i bas tengah-tengah kegeluhen perpulungen. Jadi temanta situhuna i bas wari enda, mbangun i bas palas si nteguh enda, enda cocok kal ras pemutusan mata rantai COVID, ya. Si penting i je lit palas kiniersadanta. Palas kiniersadan, ngidah ngelakoken prokes ndai. Jadi perjuangenta genduari memutus mata rantai e, make masker, cuci tangan, hand sanitizer, jaga jarak. Enda aku kuidah postingan-postingan Facebook si kuidah genduari ku gereja mbiar kalak, tapi ku pesta la kalak mbiar. Foto pe luar biasa. Labo ermasker kita, ndeher kita kundul, la lit kebiaren. E maka guna memutus mata rantai COVID enda ndai, palas ras kiniersadanta, pentar kita, enda kerina banci guna memutus mata rantai COVID enda. Jadi ada kerjasama. Jadi mbangun ndai pe lit kerjasama antara perbulangen ras ndehara i bas tengah-tengah jabu. Gelah banci seh paguh kiniteken i bas keluarga ras anak-anakta. Jadi tentu kerjasama yang baik enda iarapken tetap man banta Moria. Anem gia lit nge kita genduari enggo banci er-PA, mari sipakeken arah buku PA Moria si enggo ibagiken kita, enda banci sipake guna pedomanta, kekuatenta, gegehta. Tapi adina si harus dengan online denga labo dalih. Jadi, jangan perubahan ini membuat kita surut. Amin gia COVID belum berhenti, kita tidak pernah berhenti memuji memuliakan Tuhan. Jadi, enda konsep sada palas man banta, gelah kita tetap paguh, Moria GBKP tangguh menghadapi segala tantangan. La kita surut, la kita lengke, tapi palas si nteguh ndai banca kita nggeluh, reh gegehna kinitekenta, reh ngasupna kita dalam proses iman itu menunjukkan kualitas Kristus dalam setiap kehidupan kita. Enda me kuakap si banci pesan kami man banta kerina arah bahan PA Moriata i bas minggu enda. Tuhan si masu-masu kita, maka i bas minggu si reh kari enggo banci kita masuk ku bas kebaktian HDS-ta si ibagiken kami man banta kerinana. Mari ras kita sada bas ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, arah katandu si jadi perenungen man kami. Kami pe ngejapken maka melala kal tantangan ras perbeben. man hadapen kami selaku diberu. Terlebih bagi negara Vanuatu, diberu-diberu si lit i bas Vanuatu enda, dia sangat berjuang untuk menunjukkan potensinya, untuk menunjukkan maka ia berkontribusi guna negara, bage pe i bas mbangun spiritualitas. Ituduhkenna melala pe tantangen, la ia surut muji mpebadiaken gelar Tuhan, sabap igejapna maka e palas. Kami pe tentuna Moria i bas GBKP enda. Pegegehi Kam kami, Tuhan, palas si paguh e, si erbanca kami la tergoda i bas kenikmaten doni, la terombang-ambing i bas pengajaren-pengajaren si la payo. PepayonNdu kami, Tuhan. Bukaken pusuh perukuren kami, gelah la kami terjeng megiken kataNdu, tapi ngelakoken kataNdu e i bas kegeluhen kami. Icikep kami dua kata kunci i bas kataNdu wari enda, megiken ras ngelakoken. Enda jadi kekuaten man kami, erbuah kiniteken kami i bas perbahanen kami si mehuli nandangi kalak si deban. Terpuji Kam arah kataNdu, Bapa, erpengendes kami bandu, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.